Гьаб дин биччараб маха тӀуцебесеб суал букӀана 99% гӀадамазул жодор инсул кули, жодор инсул хур, жодор инсул мех, гьелда тӀад букӀана хьвади. Цонигияз тӀалаб гьабичӀо жодор инсул гӀелму, жодор кӀудияв инсул даража, жодор кӀудияв инсул макъам, кинавго лъугьана кулаби кквезе. БукӀана гури гьединан? БукӀана. Гъодин букӀараб махалъ гъо нилъ руссана, كل شخص يدور حول نفسه, жив-жив чи жиндир напсалда сорухъ сорулев вукӀуна, ثم يعود إلى أمه, цинги эбелалде вуссула. Эбел, гъо жив-жив чиясул мурад, жаниб бахчун бугеб, гъолде вуссана. Гьеб маха байбихьана рагъизе, магӀарулал лъарагӀал Тенгелик, Народный фронт абун, гьаниса цинги ха лезгиял, дураса цинги лакал, жалго магӀарулазулги жиб-жиб районалъул группировкаби байбихьана щиб абизе? Жакъаги рагъула нилъ, рагъуларо гурус гьабийищ ругел ракьал сабаблъун. Дин цебе гьабизе кколаха, вацал. Жакъа бугеб унти бу нилъер бихьинчилъи гьечӀолъих. Бихьинчилъи. Гъо бихьинчилъи батулеб гьечӀо нижеда хъулухъ гьоркьобе ккараб мах, гӀарац гьоркьобе ккараб мах. Къум бергьизе ккола. БичӀчӀулеб буго нужеда? Къум бергьизе ккола. Гьаб сагӀат нилъер гӀайибал гьечӀогойищ ругел? Бокьарав чиясул жакъа хӀалхьезегӀан гӀайиб, ахтӀалги ру хӀалхьезегӀан. Бищун квешаб жо жакъа къоялъ дида дирго хатӀа бихьунгутӀи, дида нижего хатӀа гӀемер бихьула. ГӀемерха, дов Маларасудин гӀодов ккун цо гӀадамал ругеб бакӀал, гӀай аман, гӀолохъана заман авмудас дозда цеве, довегӀан щвараб махалъ гӀолохъана мах гьевго вукӀани мунинавха. Цо гӀадамазда цебе гьай-гьуйилан абуниги. Гурищха, цо гӀелму цӀаларав вукӀун, гӀелмуялъул къимат хвечӀо вукӀизе гъосул гуревха? Жиндаго чиясда жиндирго гӀайиб лъазе ккеларищ? Я. Ккеларищ лъазеха? Жакъа цо чи дида хъумул кьолари гьавиялъ, дида дунго лъазе ккеларищ? Я. Квердав бачабизен чи отлъу гьарама, дида дунго лъазе ккеларищ? Гьелъ бу Ибн ГӀатӀалил Искандарияс хӀикамазе хъвалев вуго, гӀадамаз мун веццулила, гъозда дудасан кколеб жоялъе гӀоло. Гьел лъикӀал чагӀаз абулеб букӀараб жо, жал лъикӀал абун жо гьабугейила, къиямасеб къо жал лъикӀал ратичӀо нужгун дагӀбайзе рекъон вукӀуларинавха. Гьедин кколаан доздаха, дозул букӀараб тӀабигӀат гьеб буго. Гьеб бу нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Жакъа къоялъ бищун къварагӀараб жо щиб бугеб? Нилъеца вацлъиги щула гьабизе, машгьиталги чӀаго гьаризе. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадинаялде вачӀараб гьабураб жо. Машгьиталги нилъер хӀалакъго ругегӀан заманиялъ. Хасго рогьалил каказда, цохӀо Мадинаялъе вакӀарулел хутӀараб маха гъо, Палестиналъе хутӀараб махалъ Палестинги кӀучана, машгьитги кӀучана, битӀун букӀули? Гъол машгьиталги нилъер чӀугу ругогӀан, чӀуругу ругегӀан заманиялъ, ухуват вацлъиги биххун улев вугегӀан заманиялъ, аварагас тӀуцебе Мадинаялде вачӀараб махалъ лъураб фундамент буго гьеб жо. Гьеб фундамент гьечӀого нилъеца общество эхетизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, тӀоцебе гьабураб жо масжид. Гьелдаго цадахъ ухуват вацлъигих. Ухуват вацлъигих. Жакъа нилъер вацлъи кин бугеб? Цо чи хӀакимлъун вахъарама. Вацлъи кин бугеб? Гурищха, цо чи чемпион вахъун вачӀараб махалъ. Досда сверухъ бакӀалде жули гӀалам, как будто дос сираталсан шафагӀатал гьарун кин удужан вачизе вукӀиниги. Дин буго нилъер бищун хадусеб очередалах. Дин буго. Нуца халабе цо русулъе гӀелму цӀалун вачӀарав вугони, Къуръан хӀифзун вачӀарав чи вугониги, дов чи кӀутӀавулев чи чан вахъулев. Амма цо олимпийский чемпион вачӀин вугони, малаца цуявги вухунха, русу цӀумукӀин су суратазухъ. БукӀине, букӀинарива? Я. Нилъеца по реальности гъоб дин кӀуду гьабулеб гьечӀеблъидал, дин кӀуду гьабулареб маха нилъ Аллагьас кӀуду гьарилищ? Нилъе бицизе гуроха къварагӀун бугеб, нилъе къварагӀун буго бихьизабизех. Бихьизабизе къварагӀун буго. Бихьизабизех. Нилъер гъоб гьечӀеблъидал гъобха. Цинги, гьеб жакъа нилъеда ккараб унтиялдасан. Цоги нилъеда ккараб унтиялдасан мухасго муридзабазда гьоркьобе. Щай гьал муридзаби цоцалъ гьадинан ине ругел жиб-жиб къойил. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абуна, Расул ХӀамзатов вукъизе волеб маха нижеда бищун жидер керен турлъи жо бугила, дир вас, гьал нилъго, дир вас, нилъго гьадин цоцалъ ругел. КӀиго жо рикӀкӀула дица гьелъихъ. ТӀуцебесеб гьал цереккун ккарали какалха. Бахъизеги бахъун гьаб как гъов чиясухъе битӀани абула, дуца илаха адаб тараб жо гьабун бугила, дуца нахъасе жо вахъизе бегьила гьанищилан. Асул нахъа рокъовеги вачӀун, хӀужралъ гуралъ вахъун, машгит гъажан вахъун вуго. Машгит гъажан асги пупу гьабизе бегьилищ? Я. Бегьилищ ас машгит гъажан пупу гьабизех? Цо чияс машгит гъажан вачӀун цо мункараб жо гьабулев вугони, гӀадамазул къенечулев гьечӀун, дов чиясдасан жо бице гъибат кколеби? Я. Кколебищ, МахӀамадшафи? Кколарила абулев хас. Ва пупу машгиталъ жанибги гьабун, дов чияс вахъун цо лъугьунав, дуца адаб тараб жо гьабун бугила, вац, деб дун къватӀивчӀвазе бегьулищила бусурманчи, ле, дуца мунго къватӀивчӀвазавун хӀалихьат. Гурищха, ле, хӀалихьат, мунго къватӀивчӀвазавун вуго. О, какалги ругеб мехалъ нилъер футбольный тур гӀадин кьавун бачулев. Чангиясда хадуб дица как бецӀун бала, ще? Цоясда хадуб биххун, ватӀалъичӀого бана фитна ккечӀого, нилъеца кабиялъул цӀалуан, бисмиллагьи рахӀмани рахӀим, малики явмиддин, лъугӀана, гъоди лъугӀана усул алхӀамха. ГьенцӀаб жо алхӀамищ букӀулев? БукӀулевила, гьеб цо. Цинги щегъо бугеб? Къуръаналда жан Аллагьасго рехсулеб буго. Какил тасамухӀлъи гьабиялъ, ваттабагӀу шагьаватазда нахъанил. Гурищха? Шагьаватал лаззатазда. КӀиабилевги мурид абулев чи вуго, добе гӀалахалде биччараб гӀака гӀадин сверун, киб квананиги ургъел гьечӀебха. Киб квананиги гъоси ургъел гьечӀо. Главный жо буго кванилъ рецепт рекъараб букӀих. Цере муридзаби гьединал рукӀичӀо. Валлагь, рукӀичӀо. Дов гӀаркьухъав Насулайлегавун ресалда вуго чих. Бокьухъ гӀарац буго чи. Дос абуна цо нуха нижехъе гьоболлъухъ вачӀараб мах ГӀали-хӀажи, дос нижеда жиги жив кафиресталан кванарав чи гурилан дос. Довха габуни бахун гӀарац буго чих. Жакъа щиб бугеб? Рукъу квен гьабулев мурид чан ватулевха? Гьанже гьал дибирзабазе квеш бихьугеги, гьазеги бокьуларо цо жабизе. ГӀемерис алги дурани кванала. Рукъу вазулги вукӀуларо квен гьабулев чих гӀемерисезухъ. Кидаго дибирзабазул ккаг букӀиз ккола гьалделеб. Асхал асхи авараг кколан. Аварагасул ирсилал щал кколел? Я. Щал кколел дис аварагасул ирсилал? ГӀалимзабиха, гӀалимзаби рукӀиз ккелеш асхиялх. Я. ГӀалимчияс рукъ букӀиз ккола. ЦохӀуда устарасул рукъу гуро кинав чи кваназе кколеха. Устарасда нахъ нилъги рилълъине ккеларищ? Диналъул вацал, къабул гьаруна, гьубуллъи гьабуна, цоцал тӀагӀам квана, гьеб мехалъ лъугьулеб жо буго гьукьубе гьуинлъих. Сайфулла къадияс хъвадулев къуддиса сирругьу жинда адейила цо хӀал бачӀун бугила гӀибадат гьабизе кӀолареб мактубатал жанибха. Жиндани гьеб кколила цо агьлу гурел чагӀазул гьурмазухъ балагьиялъги, агьлу гурел чагӀазул квен кквеялъги бугин абуха. Квен кквеялъги бугин абуха. Чанги цӀаларав чи вуго жиндир мутагӀалимасулъ ишкалал рижиялъе сабаблъун ккарав. Сабаблъун ккарав. Ишкалал рижизе бегьуларо. ЦӀаларавилан цӀарги букӀун, кӀиябго рахъалъан хунги чунги гьабун данде кколар. Чиясул цо принципги, цо нухги букӀиз ккола. Цо мазгьабги букӀиз ккола чиясул. Радалисала цо, къаде цо, къасе цо, къасун цо, гьединав чи рагӀалде щоларо, вацалха. Гьединав чи рагӀалде щоларо. Нухда хутӀулев, баракатги лъоларо. Гьабуле тулелан рукӀула, цебе улеб жо букӀуларо. Жакъа нилъер жо ще цебе улеб гьечӀ? Нилъеца шурутӀал, арканал цӀунулел гьечӀолъиялха. ЦӀунулел гьечӀолъи. Гьеб жакъа нилъер цӀунизе къваригӀаралдасанха. ГӀелмуялъулъ адаб букӀиз ккола, гӀелму цӀалиялъулъ адаб букӀиз ккола, какичуриялда цӀалун гӀелму. Цебе адаб букӀанаха нижехъа, мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс нижеда цебе абураб буго, цебейила дир вац, цо латӀифаялъ, цо даражаялъ цеве вугев муридасда цевеги вахъун, цоги муридас как балароанил, гьедигӀангицин цӀунулаанил адабха. Цере рукӀарал чи адабалъ щвана. Жакъа нилъеца адаб уже хьваризабун буго нахъехун. Дов адабги хьваризабун нилъе щибха кьелеб? Руго кьекьерал гӀазабиги ру, кьекьерал машгиталги ру, кьекьерал мадрасабиги ру, амма къуйдаса къуйде хун гурони цебе улеб жо гьечӀо. Хун гурони цебе улеб жо гьечӀо. Мадрасалда цӀалун лъугӀарав чи интернеталда жанив ватула махӀцаращин жо хъвадарилухъ. Руссасдаги гӀаданалъухъегицин хъвадарил. Гьеб жуйищ гӀелмуялъ малъулеб жо? Я. Гъо ккола мадрасаялъги гъосда жаниб духовность лъунгутӀих. Гъов чи жини заманиялъ, гъов чи доб дабагъ гьабун, доб цӀуку кӀвекӀулеб гӀадин кӀвекӀунгутӀи бичӀчӀулеб гури. Гьелъ гъол мутагӀилзабиги нилъехъ аманат гьарун кьурал чи ругъолха. Аманат гьабунха. О, аманат гьабун кьурма дица дир вас пуланаб бакӀалде, дов вас хвезавизеги бейилищ? Бегьуларелъидалха. Божилъи букӀизе ккола. Дова жанив вуго воспитателасулги букӀизе ккола божилъи. Довги цо-цо гьоркьо-гьоркьо тюрьмаялъул начальник гӀадин балагьизегун хутӀарма телефонал жанив вуго дова, цинги комнатал жанив, цадахъ къулгьаялъ бачӀар гьуцӀуцӀула кьуй кванан бейилищха? Бегьуларелъ, гьеб жо хиянатлъи ккеларищ? Гьебмаха доба къадалда чӀван, цинги устарзабазул суратги, муфтизабазул суратги буго жуго вахчиялъе. Кажитаро тӀаде комиссия бачӀараб мехалъ абулев вуго: «Апанди, апанди, апанди», – илан. Гъосул апандилъи къварагӀун вуго. Вугевищ васха? Жакъа дунги махсарде ккун дица ГӀалиго, ГӀалилан цо чи вугин абиларищ, пашшол абиларищ гъосдаха? Нилъе жакъа къварагӀун, нилъеца, нилъе цо чи вукьулин дагӀба балема, доб рукьул хӀакъикъат бихьизабизе. ХӀакъикъат бихьизабизеха. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги, вацал, гьелъие. Гьеб жо нилъеца гьабунани иш нухда ула. Диналъул вацал, нижее рукьула, рукьизеги руго, ще дидаги эзеги гьоркьоб ккараб щибго гьечӀо. Дихъ хъулухъ гьечӀеблъидалха. Дихъ хъулухъ гьечӀо. Вахизе къварагӀараб макъамги гьечӀо. Хъулухъги гьечӀо. МагӀарухъе вачӀана жакъа цо лъебелав. Дов нижеца валилъун рикӀарав чи вукӀана дов. Дос абуна, дибирасила, гьадин къуси-мусиялъул бицараб махалъ жинда живго вугодайилан ккезе ккун гӀалахалиги вахъун жинца рагӀун зикру бачуйилан абунас. РагӀун зикру бачу, хадуб дос жидеилаха, диналъул вацал, рукьули киналгониги. Дигал, диналъул вацал, рукьула, рукьигун цадахъ хваби гӀадин цоцалъ рукӀема, дос СагӀид-афандияс абухъе керенги туризабулев вукӀулах. БичӀчӀулев гури? Керенги тур, расги жо букӀулар, дуниялги бетӀерлъиги нахъе гьабе, гьадина диналъул ваци вукӀун лъеда гьоркьохъ. Кинабго жо хвезабулев жо гьеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъулъараб къоялдаса нахъе бугеб унтиги гьеб буго, жакъа кьаралъунги бугеб. Хасго машгитал, мадрасаби исламалъул рахъе кьаралъулеблъидал, коммунистал заманиялъ доб букӀичӀо. Бахчун букӀана гьабулебщинаб жо, къацанзе, дагӀбазе жо букӀичӀо. Гьелъ букӀана домаха вацлъи муридзабазул гьоркьобги. Домаха гьаб жакъа бугеб жо букӀана, домаха долги рукӀуларон додинанго. А жакъа кьун Аллагьас нилъего нигӀмат, ну питнаялъе хӀалтӀизабугеха. Питнаялъеха. ЛъикӀлъиялъе бегьуларищ гьаб хӀалтӀизабизе? Вацлъи гьабе, цоцалъ берцинго рукӀа, диналда жанив лъарагӀав, магӀарулав абун жо букӀуларо. Цо-цо дуниялалъул чи рахъула, нилъила магӀарулал, нилъила щибил, нилъ гьедин рукӀизе бегьуларо. Ле, гьадал гӀарабазе гьадаб балагь бачӀана, ал-умматул гӀарабия вахӀида букӀулан, дун Сириял цӀалулема хъвалеб жо киса-кибев. Ал-умматул гӀарабия гуро, ал-умматул исламия. ГӀарабал лъица цолъизарул? Исламалъ. 120 суналъида авсалги хазражалги рагъарал цоцалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жанив вачӀизегӀан. Ал-умматул гӀарабия йохъ, ал-умматул исламия. Нилъги батӀалъи гьечӀо. Кавказала жаниб, цинги магӀарулал, чачанал, лъарагӀал абун бубудийл ругонани, гьоркьобе хинкӀи рехун цогидаз рагъизарула нилъ. Рагъизарула. Диналъул вац. Гурищха? Диналъул вац вукӀизе ккеларищ ас досуле цӀе чиз бел, дос асуле цӀе чиз бел бакӀал? Ккеларищ вукӀизеха? А рукӀулароха кида? Добго дуниялгиха. Добго бетӀерлъигиха. Добго цӀаргиха. Гьелда нахъасан дин букӀулар. Гьеб кинабго гъоркьилъун тӀадлъе Аллагь абулеб жо, кинабго вопрос нилъер решать гьабизе буго, гӀарабазул, гӀажамазул батӀалъи гьечӀо. Халалъун нуца гӀайиб гьабуге дидаха, бичӀчӀулеб нужедаха. КӀиго диналъул вацасда гьоркьоб жо ккараб махалъ, рекъезаризе ккола. Къуръаналда жаниб абулеб: «Иннамал муъминуна ихва, фааслихӀу байна ахавайкум, ваттакъуллагь, лагӀаллакум турхӀамун». Гурищ, ав дове хьвадана мацӀ гьабун, дов гьаниве хьвадана мацӀ гьабун, ав дове хьвадана мацӀ гьабун, дов дове хьвадана мацӀ гьабун, дунеб кинабго кантура бихьарав чи вуго, магӀарухъе араб мах. ЛъикӀлъиялъе жо гьабулев чи рукӀуларо, питнаялъе гурони. Питнаялъе гурони. Цо дирго цо дуниялги бихьарав вукӀиялъ, заманги барав вукӀиялъ, гӀемер жо барччаравги вукӀиялъ, мискинал рукъосан цӀалараб гӀелмуги букӀиялъ, гӀемер-гӀемераб жоха. Диналъ нилъеда гьебищ абулев вугев? ГьечӀеблъи абулеб диналъ нилъеда гьебха. ГӀаксалда гӀагар гьаризе ккеларищ? Рос-лъадил гьоркьоб дагӀба бугема гьереси бицизе ихтияр кьула гъов рекъезе. Гьедин гурищ вугевха? Нилъеца щиб абулеб? ГӀаксалда гьереси бицула гъов ратӀалъизе. Нигьел ратӀалъизеха. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс, Доб заманиялъго «فلست أسلم من خل يصادقني», жив гьечӀила жив ритӀухъ гьавулев жиндир гьудуласдасан, гьесул заралалдасан жив гӀицӀлъулев, «فكيف أسلم من أهل العداوة», кинилаха жив гӀицӀлъулев тушбабаздасан. Жакъа вообще-го букӀинарищ? Аллагьас тавфикъ кьеги, вацал, нилъее гьуинлъиги цӀикӀкӀизабизе, вацлъиги цӀикӀкӀизабизе, дуниял дунияллъунги тезе, бетӀерлъи нахъеги гьабун, Аллагьги аварагги динги цебеги гьабун нилъ рукӀине, нилъеца ахират цадахъ рекъон къачӀадулездасан, гӀаршалъул рагӀдулъ чӀулездасанги, ва гьединго Аллагьасулги ва гьединго аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги, нилъеда хун бугеб хитӀабалда нахъе лъулездасанги халалъун гӀайиб гьабуге. والحمد لله رب العالمين.